Тури Тӑмлай, Ярак, Ҫӗнӗ Чемей, Хорнуй, Шаптак, Кивӗ Матьӑк. Муркаш районӗнчи ялсене пӗр муниципалитетра вырнаҫнипе пӗрлех пӗр хуйхӑ пӗрлештерет. 2019 ҫулта ҫулла асӑннӑ ялсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса вак чулран ҫул тунӑ. Ялта пурӑнакансемшӗн, паллах, ку пысӑк телей пулнӑ. Анчах та савӑнӑҫ туйӑмӗ нумая пыман. Ҫав ҫулах кӗрхи ҫумӑр шывӗпе ҫул юхса кайнӑ. Тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа парать. Халӗ паран хӑвартӑм, мян авса пӑхмарӑр ҫанталла. Бе ҫакнашкал лушӑсан та лачака, вот ҫапла лачака. Унтан-кунтан аран пускаласа хӑвартӑм. Ҫавӑнпа ӗнер ман мӑнуксам садика каймарӗҫ. Машина пулман, вӑлача командировкӑра каймас, кай, мӗн тумас, килӗшмест. Хам каймас ҫак ҫулпа. Ачасем лапӑртан килеҫ тесе ямарӑм. Паян машина тупса кайса-ха садика. Ялта ҫул тӑвасса Тури Тӑмлайра пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. 2019 ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса вӗсем ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Ҫул кунта пӗр километр тӑршшӗ пулнӑ пӗтӗмпелле. Хакӗ 2 миллион патнелле пулнӑ. Ҫак ҫула юсас тесен те эпир аукцион ирттернӗ. Аукционта пирӗн выляса ил ООО строительная компания «Еврострой». Май уйӑхӗнче подрядчикпала договор заключили. Подрядчик ӗҫсене виҫӗм ҫул ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫул ҫине вак чул сарнӑ. Анчах та подрядчик килӗшӳре ҫырнӑ вак чула усӑ курман. Ҫакна ҫул пахалӑхне тӗрӗслекенсем те ҫирӗплетнӗ. Хамӑр ӗҫе пуҫласанах пирӗн специалистсем илчӗҫ проба строительный материалсен проба хамӑр лабораторинче тӗрӗслемешкӗн. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн щебень технические задания требованисене тивӗҫмерӗ. Марки прочности 300, кирли пулса 400. Пирӗн организаци тӳрех предписание ҫырса панӑ строительной компании Евростроя, чтобы приостановили производство работ. Вӗсем проигнорировали, ҫулне туса пӗтерчӗҫ. Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те, «Анвар» пӗрлешӳ те ҫулсене йышӑнман. Ҫавӑнпа та укҫине тӳлемен. Анчах та асӑннӑ подрядчик нухрат илме ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Строительная экспертиза суд назначить турӗ. Эксперт пулчӗ Лясина, ИП Лясина. Экспертизине лайӑх туса памарӗ, саккуна килӗшсе туса памарӗ. Судра жалоба ҫыртӑм повторный экспертиза туса памалла тесе, тумалла тесе. Суд ман заявление ходатайством отклонить турӗ. Вӗсен экспертизине йышӑнчӗ. Ҫак ҫула строить тунӑшӑн хӑйӑр хакне тӳлемелле турӗҫ. Пӗтӗмпелле эпир хӑйӑр хакӗшӗн 700 000 патне тӳлесе янӑ пӗлтӗр. Сучӗ ҫак ҫулпа пырать паянхи куна. Вӗсем укҫа илесшӗн, щебеньшӗн шыраса илесшӗн унта миллион та 200 патне, 200 000 патне укҫине халь ыйтаҫҫӗ вӗсем. Подрядчик Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Ытти ял тӑрӑхӗсем вара подрядчика явап тыттарма хӑйсем суда тавӑҫ тӑратнӑ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн 44-мӗш саккунӗпе килӗшӳллӗн контрактри материалӑн пахалӑхне чакарма юрамасть. Ку тӳрех саккуна пӑсни пулать. Кив Матьӑк ялӗнче ҫак ҫулсене пӗр икӗ лаптӑкпала юсама палӑртнӑ. Пӗринче 300 метр, тепринче 100 метр. Подрядчикӗ пулчӗ пирӗн ООСК «Еврострой». Унпа эпир муниципальный контракт тунӑ. Вӗсем хӑйсен ӗҫсене ӗнтӗ туса ирттерчӗҫ вӑхӑтрах. Эпир вӗсене 825 000 те 171 тенкӗлӗх ҫак контрактпа суммине тӳлесе татрӑмӑр. Но шел пулин те хунӑ материалсем кунта щебень 400 маркӑлпа пулмалла пулнӑ пулсассӑн вӗсем 300 маркӑллине кӑна хучӗҫ. Подрядчике суда панӑ ял тӑрӑхӗсен пурин те сӑлтавӗ пӗрешкел. Контрактпа килӗшӳллӗн кирлӗ пахалӑхлӑ чулпа усӑ курманни. Ҫавна пула ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Ял халӑхӗн вара нуша курма тивет. Щебень ҫавӑ ирлет, кашшӑпак машин ҫумне ҫыпӑҫать. Ҫавӑ пор, а так спасибо хоть унашкалне туса парчӗҫ. Япӑх вӑхӑтра машин мар, урапа атӑсӑр тухаймастпӑр урамне. Атӑ ҫумне веҫ ҫыпҫӑнса ларать. Ҫулне тӗрӗссипе каласан, ҫиялтарахран турӗҫ-и темскер. Вӑн Ҫӗмӗрткассинчех унашкал мар. Ялта тоже турӗҫ пӗлтӗр. Унта ҫулран пысӑкрах чулпа кӑвакрах чулсемпе тунӑ. Но унта утса ҫӳреме халь пока кӑҫал пӗлтӗр турӗҫ те лайӑх утма. Ӗнтӗ хам утса куртӑм. Ну-ха пирӗн кунта хӑйсем туса тухса кайнӑ хыҫҫӑн корӑк шӑтрӗ, корӑк. Симӗс корӑк шӑтса тухрӗ. Симӗс корк шӑтса тухрӗ. Вара асфальт тусан симӗс корк мӗнле шӑтать вӑл лайӑх асфальт туса тӑвас тесессӗн. Асфальт мар-ха пирӗн те ҫакӑн пек туса пани та лайӑх асфальчӗ кирлӗ мар пире. Ну, кӗт. Этемлет те тумалла пулнӑ халӑх тӑрӑхламалла мар ӗнтӗ. Ял ҫынни эпир тоже лапра ҫинче ҫырлас килмест. Ултӑ ялта пурӑнакансем судра тӗрӗслӗх шыранӑ вӑхӑтра шурчасем ҫӗнӗ ҫулпа савӑнаҫҫӗ. Вӗсем те ҫула 2019-мӗш ҫултах сарнӑ. Мӗншӗн тесен ӗҫсене вара кунта урӑх подрядчик пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Атяков.